Cauravou kei na goneyalewa, sa dua na ka na ibinibini cauravou ni Viti nikua. Sa sega tu na iteitei. Baleta cava? Sa ia tu ga na gunu yaqona kei na sigidrigi. Kaya na vola ni sere levu, gunu yaqona veimauti iko, vakaoti gauna mai. Vakaoti gauna. Baleta ni dua na ka sa kaya na Kalou e ca, na wekaqu, au duri doudou nikua. Au kaukauwa tiko na mata ni yaloqu nikua me bula na kai Viti, me bula na iTaukei. E sa na 14 ni noda vanua. Ke dua na ka meda bula kina, lako tani mai na gunugunu vina yaqona. So era kaya, o, ivakarau vakaturaga. Vakaturaga vakacava? Ke vakaturaga vakalomalagi e cala. E rawa ni turaga ga vakaviti. Ia o koya na turaga ni veituraga. Na nona vosa se bera ni veisau, se kokoya tu ga.